Oedd ddim pwysau arna fi. O'n i moyn wario rygbi, ond yn y diwedd, o'n i ddim yn becso os i wario'r tîm gyntaf neu'r ail tîm. O'n i'n fach, o'n i'n byth yn meddwl o'n i'n mynd i wario i Gymru. Fi ges i cerdyn goch yn y funud gyntaf. Benes i rygbi yn 2015, a fi'n credu ar ôl fish, o'n i'n tynnu well mas. Mae rhaid i wneud rhywbeth. Yna pham mae lot o boys yn stryglan, yn dal yn stryglan. Diolch, boy. Good boy. Good. Sorry fi noir, traffic dal y mumbles. Dwi'n becso, boy. Fi'n gwybod bod ti'n fysi, boy. No, sad, dwi'n fysi ni'n job sydd ydy. Ei, job newydd, tacsi. Na fi rhywbeth. So, len i offi, de? Wel, gyn ni lifti'r ysgol. Yr un am y fali compound, yw e? Ydy. A dyn, wel, o'n i wedi gwydraeth fawr efo'n rhain, sa'n gyd i'n middes i nhw. Dim unwaith. Ni corten, bob tro o'n i'n wareb i nhw. Na, mae hanes dda gyda tîm yn ysgol fi'n credu. Mae lot o chwaraewyr dda wedi dod trwyddo. Jack Morgan, un o'r fwyrach boys sydd wedi trwyddo. So beth yw'r rôl dyn nhw'r ysgol nawr? Wel, fi'n head o rygbi, so fi'n rhedeg yr academy. So, 16, 18, form 6 a 12. Fan y fwy sy'n gyda ti fel arian, fan ti'n gofio edrych ar ôl? Mae'n credu bod i hanner cant o boys oedran na dod trwyddo, a hefyd fi'n isgol ar ôl blwyddyn 11. Mae'r fab i wario, ynddo? Ydy, mae Cat yn wario, mae wedi dechrau wario 10 blwyddyn hyn. Mae'n neud yn oce. Wel, ti'n bach yn starstruck gyda ti fel? Do, dim dy fab, obviously. Na. Mae'n gweld ti bob dydd, ond... Wel, y peth yn... Fi'n lleol i dyffryn amman, achos is i'n i'r ysgol un na. Dal yn byw yn ardal, mae pawb yn nabod fi. So... Ti'n pawb yn gweld i bob dydd, so ti'n... Ie, wel, na. Sy'n mynd surprise ydw e? Maen nhw'n llawn bolo fi nawr, ond... So, y peth yw, beth fi'n moyn roi i'r boys hyn, a gobeithio yn dyfodol y ferched hefyd, yw profiad proffesiynol, ti'n bod? So, i boys yn gael o ti syr, neu beth nhw'n gael di? Na, dechrau nhw gael o fi syr, ond wedys i, stop that nonsense, right there. Na, ti'n bod. Oedden nhw'n gryndo ar ti, a oedden nhw'n joio fe? Wel, maen nhw'n gryndo fi, fe wedi si, mae lot o boys wedi yn y blwyddyn hyn ar y nabo fi, anyway, so wedi gweithio dy lot yn nhw gyda'r clwb o'r amad, ti'n bod? A ydy, maen nhw'n gryndo, ond fi'n gobeithio bod nhw'n joio, fi'n trial roi profiad proffesiynol, ond diwedd y dydd, ti'n bod, os nag ti'n licio beth ti'n neud, yw'r pwynt. Agwedd y fe, sy'n cael agwedd yn ni? Ie, mae'n rhaid ti'n cael agwedd iawn, a fi'n credu, ti'n bod, mae agwedd dda dyn ni, so, wel fi'n joio, so fi'n gobeithio bod nhw. O ti beth yn meddwl, ti'n mynd i coachio? A fel dechreues ti de? Dechreues i just coachio gyda'r plant, ti'n bod, gyda Carter, gyda'r clwts arall, yn direidus nôl rhywbeth nôl. So wedi gweithio lot o boys o'n spel a bys i mas yn yr ysgol i dechrau ysgol Diversified fel academy. Ond ath Tom Hancock y boi oedd yn head o rygbi i'r dreigiau. A gofyn fi cymryd drosto, so fi wedi gwneud na, a fi wedi joio wneud na. Coach o Cymru cyn i yna, 10 years arall, ydych? O, na, ti'n rhaid. Boes yn trwy dda? Ti'n rhaid. Wedi gyda pwysau yn coachio'r plant yn yr ysgol, so na, ti'n rhaid. Beth o ti fel yn ysgol, i'r ysgol? Ie, yn i'r ysgol. Os da tîm gyda dda rygbi dyn ni. O'n i'n joio yn ysgol, lot o ffrindiau. Lot o ffrindiau dy fi. O'n i'n cystadlu'n lot o bethau, ond... Ie, ti'n neud popeth, o ti'n neud gymnastics? Ie. O ti'n neud athletics hefyd? Nes i pêl-drod, nes i gymnastics am 6 blwyddyn, tyma bach o rygbi yn yr ail tîm, athletau. Yn yr ail tîm, rwy'n yn gweud nawr. O, ie. Fi'n cadw Shane Williams mas o tîm. O, ie. Fi'n dal yna trwy amser, a mi dal yna bod y boi sydd yn... So, o ti'n ddrwg yn ysgol, ti'n mwyn gysdi expello, neu? Wel, na, bron yn expello a cwpl o weithiau. Cwmpa mas gyda cwpl o boys dros y blynydde. Sawl clatio. Small man syndrome, dy fe. Ond, o'n i'n oce. Dwi'n cofio, PT, Peter Thomas oedd y headmaster. Cofio fe, weithio fi, right, you're going to be expelled o'n i'n llefyn. Please. So, na, o'n i'n lwcus. Bydde dan o, ti'n neud
Wedi gwneud long distance, 1500, javelin hefyd, yma ti? Wel, fi'n cofio wneud... Fi'n cofio bod yn ysgol... dyn nhw yn Glenaman, cyn mynd i ar ysgol rhaid yma, a ni'n yn gloiach yn yr ysgol, right? A wedyn is i comp wedyn, oedd pawb ddoi waith y seis fi. O'n i'n 100 metres, o'n i'n... Sorry, esgyn. O'n i'n, ffili cystadlu ydyn ni. So dechreuais i redeg fel cross-country a bethau, a wedyn symud i mewn i 1500 metres, a o'n i'n eitha dda yn neud na, ond, ie, a hefyd, am ryw reswm, o'n i'n neud y hurdles, 1500 a javelin. So, eitha random yn mynd i weid, ond joyous i'n neud na. Fi'n cofio unwaith yn ysgol, oedd mab o gampau arno, anghofus i trainers fi. Nôl yn y dydd, oedd mam a dad yn mynd i dod yn y lawr i fi, a nes i'r 1500 metres ennill gyda sgidi'r ysgol o. Do. Sy'n na'r fideo, do fe? Black and white. Yna'n briliant. So fi'n cofio na, un o beth fi'n cofio'r ysgol, ond na, o'n i'n alright. O, beth y subject gorau ti? Ond am chwaraewyr wrth gwrs ni. O'n i'n licio, wrth gwrs, PE, ydw fi, o'n i'n neud art yn ysgol, o'n i'n fwy creative falle, na academic, so, os oedd rhaid i defnyddio dwylo, o'n i'n oce, ond, nes i oce yn ysgol, o ddim A-levels, gorffennes i ysgol gynnar, nes i cwpl GCSEs a... Fe nes i wedyn dew, ar ôl gael ysgol, fe nes i wedyn? Wel, dechreuais i gweithio yn gynnar, y sawl jobs i'w gweithio si yn factory am spel, coginio, iesgyn. Sdim yn rhoi good grounding i ti? Ie, fi'n credu. O'n i'n 30 o'n i daw? Ie. Dim yn da, gwbl, ond o'n i. Na fi, o'n i'n rhyw peth, oedd oncl fi'n y bito, so nes i lot o gwaith da fe, roi ffenestri mewn tai, ac yn y diwedd, oedd e'n gwneud sio gymryd amser yn y job centre, yn swyddfa gwaith. Roedd nhw swyddi fi yn y diwedd. So o'n i ar YTS scheme gyda'r job centre am, bron 3 blwyddyn. Oedd nickname gyda ti'n ysgol? Oedd y nickname da fi, ond oedd pawb yn coli Shane bach, achos dechreuodd Mr Bainan. John, ne fe? Dau Bainan. Braw John. Dechreuodd gael fi Shane bach, Shane bach, dyn nhw'n mynd Shane bach, so ti'n wario wythnos hyn, achos, beth bynnag, so... Dalodd yna ti'n nod yn bach dy seis di, ti'n meddwl? Neu na? Do, oedd e wedi, pryd yn un ysgol, o'n i'n fach. Hefyd, o'n i'n ifanc, a moedran fi hefyd yn credu, so... Ond mae'n od, ti'n fawr agos? Ie, mae'n galed. Weles ti ddim i ysgolion Cymru, na tîm ieuenctid Cymru, dde? Na fi. Ond oedd y ddoi agos, falle, ti'n fawr, dim cwt lan, wario gyda tîm ieuenctid, falle dim tîm cryf, so o'n neb yn sylweddoli ti? Ie, wel, na beth oedd e fi'n credu, a hefyd, ti'n fawr, oedd ddim pwysau arna fi. So yn ysgol, o'n i ddim yn becs. O'n i moyn wario rygbi, ond yn y diwedd, o'n i ddim yn becs os i wario'r tîm gyntaf neu'r ail tîm. O'n i ddim yn becs os i'n wario i Sir Cyfyrddin, ond nôl y dydd Dynefwr. O'n i'n byth yn meddwl o'n i'n mynd i wario i Gymru. Yn ysgol. So Castell Nedd roedd cyfle ti? Ie. Rhy'n peth, mae'n od yna? Mae'n od, achos fi'n byw yn... O'n i'n byw yn Glenaman, Sir Cyfyrddin. A fi? O pawb yn cefnogi'r sgalet. A fi? Ond oedd y coach yr amman pryd dechreuais i wario i'r seniors, Alan Edmonds. A fe ysgellwr... Ysgellwr Castell Nedd. A wedodd e, ti'n bod, ar ôl, hanner y tymor, wedodd e, ti'n bod, falle oedd e'n meddwl, falle ni rhy dda i wario i'r amman, a falle oedd cyfle fi i wario safon lan. A fi'n credu, gofynnodd e Lynn Jones a Ron Waldron i dod lawr i gweld fi wario. Wario gatre erbyn Cwm Gos. Dath nhw lawr i weld fi, ges i cerdyn goch yn y funud gynta. Steffan. Cico boi yn y beth. Dim real onest. Dath e lawr i weld fi a wedodd e yn y haf wedyn, dir e lawr i marfer gyda'r boys.
gyda Cystadledd, oedd Geraint Evans a Leighton Gerard na, boys o Brynoma na Cwmgos. So o'n i'n... Mae'r sy'n gyda Geraint? O'n i'n mynd â fe, wel, ti'n bod... Good boys, a ti'n bod ar ôl y haf. Wedodd Lynn Jones, ti'n mwyn contract gyda Cystadledd, ges i blwyddyn. So mae taith fi a ti, debyg iawn dweud, really, dwi? Ie. Ti'n bod, dim wared tîms, ti'n bod Cymru gwbl, cael y cyfle gyda Cystadledd, a bydd nesa, wared Cymru. Ie, ti wedi gweud, ar ôl edrych ar ti, o'n i jyst dallen nawr, ti still yn neud y pethau hyrtyn nawr, ti'n neud y aiam temli. Dim bech y bysgo dan, dim bech bysgo. Aiw i'n man. Beth oedd hwnna fel to? Briliant, fi'n dwlu fe. Fi'n dwlu neud e, fi'n dal yn gyslydleol, fi'n mos o cysadu erbyn unan, fi'n licio cadw yn ffit, a hefyd mae'n helpu fi eich i'n meddwl. Odi, fi'n modd, iawn. Mae rhaid chi gael rhywbeth, os nag ti rhywbeth, da ti fel i roi ffocws arno. Ife nad y motivation di? A fi'n yr un peth sa'n fel ti fel, ond gys ti anafiadau cas, ti'n bod yn ystod y gyrfa, neu ti'n oce? Na, o'n i'n eitha lwcus. Gys i lot o problemau gyda hamstring. Roi esgidiau arno na, fi'n tynnu hamstring. Na, o'n i'n lwcus iawn. Gys i digon o anafiadau, ond dim rhy serious. Fi siarad y boys na, wedig props, Paul James a Duncan a Maen nhw'n stryglo nawr achos o anafiadau a llawn triniaeth maen nhw wedi cael dros y blynydde hefyd. So, fi'n edrych nôl a fi'n lwcus. A fi'n lwcus hefyd bod fi'n dal yn gallu jwmpo ar beic, fi'n gallu rhedeg marathon, fi'n gallu nofio. A mae'n jyst yn cadw fi fynd. So faint ymarfer ti'n goffo wneud i neud na? Wel, fi'n ymarfer bron pob dydd. Es i mas, oedd grŵp dyn ni'n eithwr, ath ni'n mas am awr, rhedeg am awr. Hyn o nawr, mae'n fel Zwift session, so, ti'n bod, ar exercise bike yn y tŷ, ti'n bod. So ni wastad trial neud rhywbeth pob dydd os ni'n gallu. Beth mae rhaid fi'n gweud, e? Wel, ti'n bod, fi'n mas o gwallu, so fi'n mix o gwbl, ti'n bod. Ond, ti'n bod, benes i rygbi yn 2015, a fi'n credu, ar ôl fish, o'n i'n tynnu well mas. Achos o'n i'n fel, mae rhaid i wneud rhywbeth. O'n i'n lwcus, gas i lle yn Marathon Llundain. Alright. So, fi'n credu oedd 6 wythnos i marfer am Llundain. Oedd hwnna ar y bucket list fi, so nes i fe. Joyous i fe, ond oedd e'n just yn solid. A fi'n cofio just yn gorffen meddwl, so'n gwybod os mi'n moyn neud hwnna. Ond, des i bant yna, o'n i'n meddwl, reit, fi'n crap yn golf, fi'n ffili wario rygbi nawr, so mae rhaid i ni ysgol i wneud rhywbeth arall, so neidio sy'r syth mewn i aig yma wedyn. O gallu ti'n neud rhywbeth yn rwyddach, i fod yn onest? Wel, mae golf yn rwyddach. Lot rwyddach. So yna go stori gyda ti ar y cwrs am Desys Andelbas y beth? Ie, 2 blwyddyn. Mae'n fel yn genderus, ydw? Ti'n gweld y clawd? Ar y Tôr y Ffrans yn beth? Crazy iawn. Wel, ti'n cael lot o damon ar y cwrs a ti'n nofio yn y dŵr gyda 2,500 o bobl. Mae hwnna'n yn eitha peryglis. Ti ar y baic dros 100 o filltir. Ambell waith ti'n mynd iesgyn. 40 faith. Ti'n mynd flat out. So, a wedyn ti'n rhedeg marathon a ti'n blino, ti'n dechrau marathon yn blino. So, na gwyn rwydd, ond 2 blwyddyn o'n dath y handlebars bant o'r bike fi. Just yn y dechrau ras na, so 90 filltir i fynd fi credu. So am 90 filltir, o'n i just yn dal y bars ar top. A ti'n bod, yn y diwedd, o'n i wedi gorffen y ras, ond mae pethau fel yna digwydd trwy amser. Mechanicals maen nhw gael nhw, a'n swoin mechanic, so fi'n rubbish. Ond fe ti'n bod, beth yw'r peth gorau a'r peth gweithio o fe de? Fi'n grifach ar y baic. Fi'n eitha average yn y môr. A nofio'n anodd o dwe? Ydy, mae'n anodd. Technique yna, mae'n anadlu fe? Anadlu hefyd, mae'n chi'n gwybod ble chi'n mynd achos, os chi'n nofio yn y pwll, mae llinell di yn y canol, so ti'n just yn,
copio'r y llinell, ond yn y môr, mae rhaid chi edrych ble chi'n mynd. Mae 2,500 pobl yn trial nofio dros y ti hefyd. So mae hwnna'n fwy galed fi'n credu. Fi'n grifach ar y beic, ond fi'n yn dembech y pysgod, fi'n joio'r marathon. Ydy'n rhywbeth trwy'r tre, ti? Ie, 4 waith, mae 4 lap. So chi'n mynd trwyddo dre, a wedyn lan New Hedges, ond blwyddyn hyn, oedd y wyrgell gorau fi wedi gael nawr. Oedd y tywydd yn neis, oedd pawb yn mas yn cefnogi. A fi'n joio yna, fi'n joio'r awydir. Ti'n ei wneud gyd, oed? A ti still, ti'n cwpl o beth ydy'r yn gwaith, a hefyd, ti'n still yn neud, ti'n bod y rygbi, yr UAC. Ti'n still yn joio hwnna? Fi'n joio sylwebu, fi'n really joio sylwebu. Fi'n neud tyma bach y gwaith yn y studio pundit, ond mae hwnna'n dod gyda gyd o ffys yn dweud. Rehearsals, make-up. Allwn neud hwnna eto. Ni'n mynd i siarad am hon. Os chi'n sylwebu, ti'n siarad am beth sydd yn flan ti. A mae'n fyw, dweud? Ie, a fi'n licio na fwy nawr. Sy'n lot o ffys hefyd. Troi lan awr cyn y gêm, neud y gêm, ti'n mynd gytre, briliant. Ond na, fi'n joio'r ffaith bod fi'n dal yn gallu mynd mewn i'r gêm hyn a sylwebu hefyd ambell waith cwrdd o lan gyda'r boys. O'n i mas o'r llewod a bwmpus i mewn ar ôl y gêm i oedd Kenna, dath Jack Morgan rownd. So, mae'n neis ambell waith i cwrdd dal y land ar bobl. Fwy bysi nawr, ie? Fi fwy bysi nawr, ie. Ond ti'n benni a mae rhaid chi sort o pethau mas di unan. A ti'n fel, yna pham mae lot o boys yn stryglan, mae'n dal yn stryglan. Steve Tandy, fe wedi cael cwer y job ymlaen, hyfforddi Cymru. Sut y fwy fe, stories ddim amdano fe? Ie, good boy, fi'n dwlu Tandy. Fi dechreuais i dy Tandy ar yr un dydd, oedd fi, Steve Tandy, Duncan Jones, Mark Davies, Luke Richard, Ian Moore, oedd Adam Jones just cwpl o fisiau ar ôl yna. Dechreuon ni ar yr un dydd gyda cysylltiad fel Apprenticeships nôl yn y dydd, ond Apprenticeship fi oedd o'n ni'n helpu roi mas ar y nôl yn peinto stands a wneud y llenillau ar y caet. Hwna oedd Apprentice fi. Oedd y roi yn y prynu? Kitman? Ie. Gweithio sydd y roi am blwyddyn y ddoi. So, ie, top man roi. Really crap jokes da fe. O, fi'n bod. Ond ie, good boy. So, dechreuais i'r un dydd y Tandy. Ie, beth fi'n licio amdano Tandy, mae'n rhaid i fe fod wedi gweithio galed wedi cyrraedd ble mae yna. Ath e mas. Dechreuais gyda i Pennod, gweithio dy gweith am y spel, ath e mas i Waratahs. Wrth gwrs mae wedi bod yn llwyddiannus gyda'r Alban, a nawr mae wedi cymeru job. So'n gwybod os oedd lot o pobl mae'n cymeru'r job fel un, gyda'r pwysau mynd i dod â fe. Ond mae fe'n deall, boi ton mawr yw, mae'n deall pwysigrwydd y gêm, i'r pentrefi a i bobl yng Nghymru yn credu. I pwysio dy fychan, boi straight neu boi relax? Boi straight, ti'n ysgol fe, mae'n ysgol eitha grumpy, ond na, mae rhywun sydd, os mae rhywbeth i weid, mae'n mynd i weid e. A weles i fe, disil, bwmpus i mewn i fe lan yn y gwesty'r fel, a wedodd e, ti'n modd, fi moyn neud on y ffordd fi moyn neud e. Fi moyn dod ar coaches mewn fi'n moyn, a fi moyn neud yn y ffordd hyn a bethau. Wedodd e, fi'n mynd i neud newidiadau, bydd boys newydd yn dod mewn. Fi moyn nhw ware y ffordd sy'n siwto'r bechgyn sy'n dynnu yn y calfan. A fi'n credu, ti'n bod, deiffau hyder gyda coaches sydd fe hefyd, good coaches, Wilson a Sherrett, fi'n lyco nhw. A gobeithio hwnna'n, falle, mae'n nhw'n translato i'r chwaraewyr ar y cae, achos, mae wedi bod 2 blwyddyn galed, fi'n gwybod yna, ond mae lot o boys dda
yn Gymru, sy'n ddigon dda i wario Gymru, a gobeithio codi safon tym bach fwy. Fi'n goffaith bod Tandy wedi cael y swydd achos mae'n mynd i roi 100% mewn i fe, a mae hyder dy fe nawr hefyd, so mi eisiau na. Na fa stori gyda ti ydi bant ar y trip cynta, gyda fiwch gasell le neu gwerth? Na, casell nedd, trip gynta bant oedd, o'n i'n wario Wrexham yn y cwpan gyda casell nedd, a sy'n lot o stori dwi'n gwir, ond oedd e'n fancy dress, angoffius i'r gwisg fi, a oedd e'n gwisgodd e lan fel Batman, oedd spar costiwm dy fe yn y bagau, a Batman, y Robin oedd e, so oedd fi a fe, Batman a Robin, fel Del Boy a Robin. Del Boy Rodney Trot e. Yn rydeg. Oedd y ffordd arall trwy'r Wrexham. So, so oedd hwnna'r trip gynta fi Castell Nedd a fi a Tandy yn siarad o ystafell. So, mae'n good boy, mae'n really good boy. Fi'n shuffed am fe. Fe wedi si, mae'n swydd galed. Swydd galed i ddim mewn i fod. Mae'n boi eitha ifanc, oedd e'n chwaraewr dda hefyd. Mae'n gwybod y gêm, a mae wedi dysgu o'r chwaraewyr a coaches gorau yn y byd. Rhaid, gwti boi. Diolch boi. Diolch am dy amser di heddi a tacsi. Ys eisiau talu na beth? Na, ti nawr. Diolch boi. Dim yn ti, ti'n gwybod. Legend Cymru. Pryndi boi. Diolch boi. Diolch am orthi boi. Pob lwc yn y jobs i. Diolch boi. Ta-ra boi. Ta-ra.